شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب. شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب. شكرا يا رب يا منزل القرآن. الأصول الثلاثة نحكي أن بيوم من بيكيتا إبيكيتا نلقوها على كلمة بحيا نمبي كما التوحيد وكان لفتا مبار مسؤول لها نياجي كيلو انتكم اسكي جاني مسؤول بانياجي لها كلمة كيلو تمتانياجي حكا نمي من التوحيد ولون إنا تعلم كلا مغو مولا تحت القيامة إسا تسلم حكا دنيا نمبرو فوق من لفي وغاسي لمغو بمغو توما سورتو القيامة نمبرو مغو دون داتا من كم من بين كلنا بتعلم يا مو من كحرام قطو ساخرين لون براسي جابر ساخرين كيني إيه داتا من كم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. عليه دا من كم باتو بامو وانت أبلا كودمون وانت أبلا كودين أزاكو باتو ناقل باتو نيسيلي ميل فنم دون تباتو ينقولوا لا على خميل خارجي هي كمسلم مولتي wolu fananga fisay ñogonti bato bunda minna ndo bunda lete akoto munti batu wo batu nin tawhido kante sitindi sahare kante batu entina fala. inna allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. نمو بين فلم هو يحكن لحوله سجي لبلارني حوله لو لبسجرين هاتوغو إما يهبو مسميا سانسان كونو فيو يبلارن الكوكاتي والميتي نون تاتو مسميا سانسان كونو يبسلاندي في جناني لكونو في وتناني سم بسكا سونو كلا يهبتا مكة يكو كومينال جنتي انانيل جنتي حتى إذا سجي دينغرا لو كومينال مو انت مينا فان كونو كاتياتو مينا فان كونو كاتياتو مسميا سانسان فان كونو ni ha me ko mismi tawhid enam tawhid nyinkila mo ol kitanel imala kila nar sallallahu alaihi wasallam ako qulu la ilaha illa allah tuflihu ana fa la ilaha illa allah alsagani sal ko na tala bangalale ima salu man nadi ko kun fala sal ko na tala bangalale zakko na tala bangalale sungu na tala bangalale hido na tala bangalale mun falo lo tanyato la ilaha illa allah ali jalan abula la ilaha illa allah man saman kam batula min batu mutanyat fu ala لا إله إلا الله حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. إن اللوتنا سلكو ناتنا ولكم سلين زكو ناتلكم حيجو ناتلكم بري شنتان ناتمون كم ولا كبير لنا لتحتا أتاتا دويليا كوسالو نخونتي أتاتا دويليا كوسونو نخونتي أتاتا دويليا كوسو تسالو نخونتي أتاتا دويليا كوزاكو نخونتي أحبيتو سيجي سيجيتين ألكو فيس سي على مكو كسون تيبولا جهانغو أنين كو كندنغولو فتافينا مهبال لميت جينوتو فتافينا مهبال لميت لندوتو نانكو دونغو لندي نين بولولا أنين حالالا نين ngala hanyatili dunya la ni nyatili minna wo resultat lesana ima kabiri alhaqiqo kenyama tuma minna kebalu nyatili alala ala dinga doron nata isamele karankarsa subut odon nata kabiri nyatili dunya dinga nata nin tutorun te ketulo to musobata drogo pempetanga kan akoto ni nyatili minna wo dinga lena
moholi hinyatire dunya la doro wonte sinyo yala habko imbota kankar kundal to wontiji ime tege ko nyimbota lonnalto abata mo wani malato abata alnyas lannalto foni tata la sigi dunya dingal tim dunya arjanna bi masitri kuguma lela mogolta kuguma ko nemi ba fati to kuguma ko jahannama bi masitri kudi mallela mo be kudi ma inako a resultat dole ku bara amin beluru nyato nya abola ko na hakili ni himira dunya mo bayinuma akoto dunya mo ba nte kuma la mo ni malmade mo balu godi tigi ato mo balu manseato mo balu to tigi ato mo balu acteur bayil to ya na nyulije kesini el kolle ka fakata ihi mira la dunya diam ihi mira al foninkiya ihi mira la madiam ihi mira tegu gosolai ihi mira al godi tigi am ihi mira al sembuma ya na nyinge kesini ngel kolle sile ka talaminto nyinge talaminto subhanallah nyinge talaminto كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى نيجي تعالى قبول لكونا نيجي تعالى جمنا كمار ربك كتابه إننا تلكم نيجي تعالى ميتو نيجي تعالى قبول لك أي فلان جمينا كما دينك نيجي تعالى قبول لكونا أي فلان جمينا كما هذا الرجل الذي بعث فيكم نيجي تعالى قبول لكونا أي نيجي تعالى لحجيبه مما قبول منكم جوا لحجيبه لكرنتي برمغين فرن نفسه مهمنتي من نين كراماسيتي أتاك قبول كان نين كافر وتراك كلمتي كافر فرن نفسه مقتل باي كافر ومن سلالو يا حسلو يتجلا إيه باي كنت بوا إيه حسلو لنت عبد الوهاب كو عبد الوهاب ملنا دولتي مسلم لنا لتو برانات من تيمبو كولي أكو كالو بولا ألكو علي بولا كيلا كو صلى الله عليه وسلم بين عرف لنكم بمسك عبد الوهاب بتناتي عبد الوهاب رحمه الله أقوات الدولية يحالك كتابه تحالون في بام أقو مليان حتى كتابه يندي بلو قال هم ده كتابه ينتو كتابه يمان فوق كتابه كنون مهم ملو هاي النسخة دا كلنت دا فلنت ديندرا كلنت مو كلنت يا كتابه النسخة يا كونو كل ساكو بركو كين كرنتا ين ترتيبه هني هم تورس فابيلها كبيري كون يعمل كونك عبد الوهاب الحاكي يكو كوي متلم
ñil te dinan tunti mo ho nono ñin te dinan tunti mo mi la dina tabu parce que tilin tabu mo si la dino tabu ko tilin dinga la bulu atalakum inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله وحبيبه بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله عز وجل به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد تلت خيرة المسيل خيرة المنبتول متلا أن جنة الفردوس لما المكسر جهنم ما المكسر هن تنجحن حجاب هن ستر المنكود يال أن أركنا بواي بمجرنا خير كود الدنيا نرجع من سطوس الدنيا لين مثلني فنفنيا البلاو كود الدنيا نرجع من ميل وميل المكسر ما من تنجلما almun sutura la han hijabu almun na kodi al alkana boy almun na kodi al alkana boy almun na kodi al alkana boy almun sabu ma bulalama almun kisal sabu lo asfam me bima altala la han khairu lo almun na khairu diala almun na khairu diala almun kunna diala han kunna dia boko kaltala kilinti almun sutura la almun hijabu la almun na tangala allahumma rabbi sallallahu اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم كما في سنن الأربع من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه من أتى كاهنا أو عرافا فصدقه بما يقول فقد كفر على ما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم من أتى كاهنا أو عرافا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. وفي حديث آخر رواه الإمام مسلم في صحيحه عن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم عن صفية رضي الله تعالى عنهن جميعا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من أتى عرافا فاستعله عن شيء لم تقبل منه صلاة 40 ليلة. من أتى عرافا فاستعله عن شيء لم تقبل منه صلاة 40 ليلة. قال لك إلى صلى الله عليه وسلم حديث حديث مثلا ديني نمغدو كم وقت تمي خاين غفلن كوم بارين لي بيسكي مسلمي علي ها إني موك بارين مات بارين يا علي حقيقو والمبا مسلمي بارين يات نعم ولي لك غفلن كوم بارين لي إما لون إما بولالو إما هكي مسلموتي إما هكي بارين يا جلوتي bali mo wala hila kan fo imalo mo siba fembe mu na tana kafiriya kan ti emi o ki barinti habu kon nan barin do kamme do falaga ngakuma do kamme ani je to fola ani tegu gosi nyininna ay mum fo kan bunda inna ako mo bil bison ko felero meke ko jubero sekele ko felero sekele akalle kila sallallahu alaihi wasallam abarta ko ide dino min kono kada fo mo ye ale dino min kono ni ngatra jube ron ta me dino soto abe mu fo koto ko abdul muttalib ko tata felero ke abdullah la koto alla kila fama sallallahu alaihi wasallam ko tata felero ke wala koto ko nin felero trente ko felero la kay ko nyogo mo bi sababo nyogo mo bi na bo nyogo mo wuli kilimbo ko le nyogo mo bore ko la abdullah ko mo bato ko na tal kila alayhi salatu wassalam wulu ko nin wo ter man ta felero la ya no ko dino fo me sentro parce que kila ta suto ala kuma tanten la ilaha illallah eto nyabe filo nono la adu mohol bala miningela ibe tego guskan ibe sewor ngala na hakilinge alla kila sallallahu alaihi wasallam atel kiti maba
fa baba la kitima atel kitima ba fa bimba la kitima alla kila la kitima ba fa bimba la kitima est-ce que alla kila bimba minga nyinke ya to me arjanna iso seriya nyinno ya to me arjanna kono alla kila la kitima sallallahu alaihi wasallam fa baba la kitima alla kila la kitima fo abemba la kitima ni alla kila so hari keta ababa lati isa dun jahannam alla kila betena atente de comme mo kila ndinga mo kila mbaba al kila tatal kila kunto ya sallallahu alaihi wasallam kunta tafabu sallallahu alaihi wasallam kunta kila bulla de ya marmu la mitul fananti ni asoso kon dinga lemu isa dun jahannama nabi ibrahim baba ha dinga soso nabi ibrahim baba ha dinga soso baba adinga mudonti nabi ibrahim ato ha dinga soso duniya da aljama dun sala alla kila halan kana manya sallallahu alaihi wasallam ko ibrahim sajjela benne ani ana baba sa benne azara mo qissa to bata me ofola fa ko ba nga fene ki hablan ko andi ni hanya marbi konti soso la kula nabi ibrahim baba kin kino dun tato ay dalaka sa margo en fa sa baba tuji akon nabi ibrahim kon ta har janna haram ya kafirun ni baba mu kafirun tar janna me gungi nabi ibrahim annabi molum ulul azm molum bara baba to ha soso ababa man kisi alla kila mukila alti sallallahu alaihi wasallam natina takudo ta baba na takudo te yon tatala nin kila na takudo ti abemba na takudo te yon tatala mbe kila kan la bulukala alaihi salatu wasalam akoni min tata feler la yakiba ta kafiriya bon bar fi arab kan fahamu puisque na par exemple kahinu satra ni mo fo ma alo mo fo mo kahinu ay kita bon fere la ma mo kahinu tumara te ku kutal nyani nin kanta man kahinu lo ba ni ha me ko le kila ko sallallahu alaihi wasallam ko man ata kahinan ita man mo kahinu ti ita tabula ko ba ko karmo wal bata ko dube ro manyi ita bula to mo le ha kam misal kunta nati na fanta minna mo me nyaaje no fo mun filita puisque sondo me mu fulalti sondo me kero kando dun taminto nim fon nya nim fo dun tato ame songato harat go mankara ani sondo me tolin sondo me tinyari ni min nin kando sita ma siboram nin kando sita ma asiboram mo hol beleje e me do mo fana tolita folo fenne toliri so la dum aw sondo me fana bije fo nin fana tolita na ngat sa te do jele wallahi tumbo so la gaga tumbo be sagata e pani ko na bal far tep tumbu kero akendo e be munya la isenne ke fito to hadum ni hayndi tema ki hadum isin ho fono bari ni fara dum la awa min sondo me tinyata korola wo sono la hatumbo indomu dino bulum min sondo me tinyata kono sono la hatumbo indomu dino bulum ni mo hosile na haku kendo de ni na ta fen kendo ta ka asa kita be ita ya fa mun kete e ba fa hawle na tonni na hakil alla kila ko ya sallallahu alaihi wasallam kun minna tafilir laya non te ina ta arrafu nin kahinu abe ko to kili difference ne ba te lonna dolla kuma kanto ko kahino min se gullo min benari nyinde benala kela min se o londo kili o be nyadi nim min idin musube futula ko tunga ta feler laya ko mo medun kutonya ibe biasira mo medun kutonya idin mo be kumutala mo medun kutonya ibe girindila mo medun kutonya mo to medun kutonya e tata don killala altam e mun kira butu ko ta nyanyini do ko to munti ta feler la min safu yan ko nyinga dila nyimma dila nyinne mukafiriya ta alla kila bayna sallallahu alaihi wasallam ibe min matan ko karamu waje mo gol kili kaynaka mil ko kila ko ako la hafani mil ko felero ke abul sembenti aka wallahi tulul hayme siti luka wala hake ni ko ki hila dino beta siti kan ni mi ke ko kafir ma si alama ni dumbe folan ne kan ala to aba folan man go kan game ato aba folan kan kan game ato le tambir la bala tar dolbe je hadino ke khabila kolati madam tulbe kudo kan karabo na ta ni bo de mala atele karamo lo joti ata hajunta to nya kuto de ntolle mo gol sen kela basinte mugo na ta ni khadali la foni ni non ta hamana man kan do ni ha ben woma asilabe asisigilla dima asi kan la tambi non ta min je kan la tambi kante nyimbu jahilul ti non ta miake mo be kafiri atu kam mo le ba fa iba o kan la tambi la tumu
alle kila sallallahu alaihi wasallam wala ki tantulma nimmo ko kutanna ta arabu wa arabu ta banu barin to mo to o man kin tulma nta kan tala har saybo kan me ta alle kila sallallahu alaihi wasallam la kan nyala naboti no homo saybo سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه نال كوما كان نينكيلا لا كوما كان بوتي نو مبي كيلا تعالى تعالى دامن دخ يمبوتو يا سيدنا أبو بكر تاتا نابوتي نو سكو مو من دون دينتو نحكي فلرو الله كيلا صلى الله عليه وسلم كو كافر يالي دونك كاهينو ولا سي فيتور لا سا كومن بنا لا كلا ني دون تاينتو ان ديلا لا بياسي ngani فلر لا سيغري aba balo makoroni ni filer la isi je nu munna me kharjige je min be no ngama munna me kharjige je gandaro min be na la tara munna me oje munna nyimbe 10 euro 20 euro makoroni mo holbul munna ise mo hoje kat se dibiran alba kat se dibiran tobe mo hoje dibiran koto ni ha asitima subhanallah abe ma to madi khabu tinyar kilirti ise mo hoje kat ku sangola abe ba ta filer la groupe illeto nan kusan kawando la al mo kawandi ya silan alanya puisque ça mo se ba en jele mun ne gani be tali do mo ma kan ko fele ro manye ite bo attaquer la même be dibiran kili la kat se dibiran kel dibiran koto ni ha siti ma ha tune balan nan koto ni hibungiro la medu subhanallah ngame Samuel do ba de la kuma minna na ke ba do le jem fala akodo le koko balan nan ba ta bulla atatol to ben Samuel do o be mo fako dile otumo mo hal ni ini da ta kola ase sonia yenne mo fako bata sonia o bulo otumo ha mo bungi do le sabe abanya le ko be film ko be nya film la nyamene do wala tata balande ngani to ben sile katbe manzakela godo do mulola ahamira ko mansur mu dage o bana ngata atata le jardin to ako ihasiti karamu o mai habun na mandungama kimin je ne sila koni hakara mo nya tarajam aske ko ta tarjam la hana hakka sila da ko ti hakka si habulo la kun ha tara mo do bije samel do se o kame akoto ase songo la kumoto atoloma ne ne rome non tebe ke in fala lulu ko you want to kill me you want to kill I will kill you ko lafta han fala ko bi fala le ko fa bi fala le ila ta ngasi tim man ta halam fanna nga tan si lo la do han lo gidi ke sokota han debu donc itin tawol stinta mate ko boto ko fa bi fala le baral hake samel do wonu mo do bije minna kuma kan asadu ngama wala hanyin ko bato nyin fanan se man bangulu ina lo nyogo nyama ne noto eta fen siti mo ma fania afania to ben hadu mo hobul ko se mo hol kisile wata wasta ma nyamina hatay ilo gir ko sonya ko to ho faga ala faire la mate ntele kunto ndo to korona godo sto nyinna mo madha habu timyar nyinti no na godi domo haramo bulo ma haramo sama asilo gima kan chewlo ko fo masiti mo ye ko men manda dina kamma na kilne allaki la sallallahu alaihi wasallam ya khafel roketo sobiyo laba ya haka alwano laba ya haka ramul laba ya haka fenkin laba ya haka fenfenna na keta felero ti felero koto hakunu undinge nin ku min benala hamgo khibarola ila biasi ngadila ndindima manyinala do konye ko dibiran babul ntefangale nyin kete tefangale ko sako isaba kom iba fani yandilla fano do ko dibiran babul ndabe go to nyina mbodan firin dum yakor mango risto dibiran babul yo ni nga seti mantata bankile mo meje ko mo meje le nyaadi ba dinni nyaabe to nko fayda nko firinta bal be dari intigola ikon kana la mo la butum intala miro tani ken ngoro sto butum madama imam ko ko wonta gala hata godo ken yumi talati umuke ya falati ma sha Allah nko batato moro fon ninga mobile minje ni na din dinya ninga mobile minje nko mobile ngen ko fayda nko jene nko jere bonto nko nyi mbera bakila ile ko la sanko c'est fini bon c'est bon il m'a dit nous mais moi al halu rasa nkae nko bari nkira dibiranga nko materialun tala mi se ko risotola mba beso wol kento ise havendo to wadi bulla hakura goro sarani ma havendo to wadi bulla ise dunya be to la mi o fe soto ite ban san dila sotola ibina goro na tala bulle butumu
afan ata fa ngento nyini hagoro bulaku subhanallah la ilaha illallah na hakili gaburo la mi le rendez-vous tani saya ani nyini karo imma ya tarjana no de jahannama ile to jugo sabol ibe fa ngel bele saglale muflisu itala mu muflisu te muflisu wa mufallis itala mu muflisu te subhanallah na hakili nyini tigo ahambula gori do to nyini na nseno puisque mogol mi hakkiw nseno min nyini na nseno goro min kasabu stola ina ta goro tin ngadu ngabul nyaminna akoy yo kibe nyam kuma finge bole nyini na ko bar ko mo kane ko mo man nyam kuma finge min buke toje ki hata te saba mo kani ga saba hafen no madam nyam kuma finge do ngado bo bo jere nyade mo man ta mo gol nyam kuma finge kili ayo agoto nyam kuma finge nyam wala nyam kuma finge kili ndani nyam kuma finge ma aversto kini mo ta flan nyoko ko mo man nyam kuma min finge min buke toje ndano se boy lo nyali ni mo hay buke toje mo ma o je ni na ta buo buti na ma marché andi e bo garsa mo hay buke toje la ilaha illallah kabra hafunni ngalon ko yinga nagodo ko ngotato men ke na kan ame bulan ko ko nagodo ba ngalon ke tar stol kabiri mo ko nyin kon wolu amande nyin butugu note na trenga di ito nyabe ko ni mo ko trenga di betige ngi go bato bar kabiri nyin kon wolu amande nyin butugu bodi la ko la min fonti bola ko na kini ani nga ko nyi dabula ani ngi dabula kabiri nyi no nagodo do mo nyi siata moriya tokola dina londo dokoyata alnya silenga dokoyata sape alnya silenga dokoyari maqamo min be gahangoma abeboita nan ya silenga tiye ibe do ko afila nan ya silenga tiye mun kala ibe haramo dum la do be haramo dum ite mu faldo yimutu ite mu faldo altala tanu matango wala samo ko tota altala tanu hibulato wala samo wala sima jutu wala se ima jutu na hakila alinga silam alanya nyimmo ko hata filer la kal kanam gol danko ko jubero se kele subhanallah bani ha taranyin fola askiyen kani alale bentato ani kilantere askiyen kani alale bentato hakka ni ngi jaranga folla abe fonkara folla iko ardenna datayne wallahi ibenne tamal siti fanam be kan tawo wuluto na ta kasetin to nyini alko nga detail dollo ha nyini nyawo nyamma de fon buto baral ko mol ken tutan kono bal leftanu hala metu alko nimbe raddo kelama ngar raddo kama en detail bar manna akaset fon wasto baral ko mo trambel kan ko halla kila bimma sallallahu alaihi wasallam habul lakum wa batu felerul nim felero wontenu mismi afon mena ba alla kila alayhi salatu wasallam fon tan so abul letr be faqalale la ilaha illallah itafu kiba alla kila bimba kan tam alla kila sallallahu alaihi wasallam ya hado ni jomu kilati ya kila ya ilonne ya adalo ihi maribolo annabi mo din kumme bato na annabi mo soso annabi mo baba kumme bato na annabi mo soso annabi mo musu kumme bato na annabi mo soso annabi mo na hakilin kumme bato na annabi mo soso annabi mo la khabila kumme bato na annabi mo soso annabi mo me soso annabi mo ateme soso alla kila sallallahu alaihi wasallam koni minnata feler la ya ha tonyendri ese kafiya arrafu munti dol ko fem filirin min se wodingira malo dol ko ka arrafu akoton tenti koni min sije misal to san ya ta feler la ya asije a min fiye ha tar wala mu ista feler la ya danga dem préciser de akoton te de ko feler la ha min be fo ka be fanya wala haken ja fanya ndilla wontere ya ka do ya nyamina ha min fiye ha ta waje ko ka kidu ko karmo ko mo dun ko feler la ko fayda kime to nyafo ko to nyente feleroti kumo nyaaje de ni ha su nyaari fenga ta kiye bungo la elo famelo yini karo abelo la gema lew mais est-ce que bungo nyin godo su nyaari wala hake to nyati ko haka ngodo nta o commenter voilà donc akoton tede ko ni ha afata ko felero manni ko feler la min fola ko le be mu faniati alla kila sallallahu alaihi wasallam ako feler la kuma kan kilin to nyama la babulu ini jinno mil be ben ngato minni jinno ben ngato ini jinno mil be ben ngato nte dindimma mbe bularin
mbari nge do ko amusuma ndindi mala fudo sigirin ku nsita abe mbule nga ko ata feler la karsa ya feler la to bor nga do ya janim besila feler la ma feler la ni min besigira bata fo en ko muso do inara ni dinni nga fudo sigirin nga nsita je nyami na kenyi wala ho jakalo ba habin abe ngakilo le otu mun kuntun din mbesa mo sa wotu malo ban kin ngaru wati jambale mu fudo ni nga sigirin ku bon ko nyi ko muso do inara ko ani dinni ko fudo sigirin dinni ko min ge sigirin sila ofo min nyala wona ka jakali par jin inin jinno le bar jinno le resilo tani min minara hafu mo hole ahana fay ite nyanta jinno lo ite ya jinno le ite nyanta jinno la jinno hata ita jinno ta mo fonyo wasta ilo silo to min be tambila je min be narin silo to hana ofo doyenye doyengo fasigi ngole ha jakali alla kila sallallahu alaihi wasallam akuna ala lafta kudola asalan se malaikul ma san fata folo fulan nyogo saban nyogo nani nyogo hay si dunya tam fata mahatara male fungo shentano lu minni mustarqu sama min se sanga khibaru jasumotumo walni kuhano min babarla feler la min babarla anin durele mo ni magicien tolu wolu se munke ila shartu aljanti ila kafriya kan wal faringa sanga khibaru dim nala khibaru ni khibaru jigta malaikul halan se kun karza min ala kala jinno sa jasu shentano sa jasu wato dolu isala sino feler lama hiba kumin bena kala wato dolu malekul sibun ta dolo hi khalagi deni be ni khibaru la sila feler lama bar wato do isala sile koni hanyin nasi feler la insile ni sena amasiti fanya kemela mi atu kadiba ase tonya kilinta fanya kemelaka donc tonya kilinga sile nyine se mo hol nyamanene na hay fo mo hole woketa a mboto mo hol jakali bon bar nyim fara ni do ente kilintire ko men nyene min foten nyinte sanga khibarti ko men nyinge mo ho men jeren to khibaru fo ko dum so do enari anin dinni do fudo sigina ko nyinte sanga khibarti nyimu jinnol ti mo hol ni jinnon be barra dugo ka ah bar har mo ho sakele ise no mo ho fo jatere sigila e siloto fongo potomoto hata isi ni modo ina ra aburbanto hanafo d'accord nyimbe na ni feler la ba nyin se kele no do ha mo ga distance hanalsi barbasi lo me ke no feler la taala feler la ni jinno min be barno wol be nesila na kili har feler la kuma kan ka ta 100% to nyati kite kanake ka ba ta haramiyete ite kanake ite dum ba kele munne donc ko ba ko wolo fo mu to nyati o wata to nyati wala hake ita hakan hake nyinda hata ani nyi seke wala te klinti nyinda hata ani seke inte klinti alta la ha jifo la tomma ah ni halon san ko suboyi han kan na tigala bismillah man fo sa hoyi non te bayi ha kan na tigala bismillah man fo ya sa hoyi nguto jani ha ko hosu sal hajabo sunon ha nyimi asa kon ko bel fami abula asabila wala ko to mo ko sa haji ko jifo inda hata non ko ikana ko lul bulen hoto ko nyinde hata aninyi seke aninyi se mbo ko into wal taklinti na hakili alkanamo ala fu nyoko nyengi nyoko ne bor kafiriya ma ni nyoko so bo shirku la ni nyoko so bo kafiriya ko to munti tunga sagama ni fakata kafiriya ka ikana lele sallabutum ikan lele sunna ikan lele zakka ikan lele hijila baro bara ni hakil bara ni mato kafiriya en bata be gurja shirko en bata be gurja algama lu muslim fusinti en fo ya hankato jahannama pedi kafiriya ko to yete nim mo kuntan siba en da ka boto yalla mo hol bulla ite go gosloma imalon ni halun hinta kala non de moment mo to su kafiriya subhanallah ka fungo kihanatu ala efela joti ani fungo alla kila sallallahu alaihi wasallam muslimu takono akoni minnata feler laya ya ha manyin ka fendola hani ma tonyandi ida salome muta subinani riwayato do to tilbinani adun salon te boyilima bar salome muta tilbinani lonna ko konyin ka la kilin ne munti min ngin kar kilinke mo min dum be sigirin butugu ha mo ma kono mo tan sono na ala ya tilin ko abi gari ngama doron
ni saya na ta hadru go baka na hako ata abadi abati o bata tato almu yan falama kafira me gasa almu yan falama ala kutala me gasa alun katalin na barul tobe dunyan ta bendi mfan ngana fangala global sile yakai mo ho mi fana be dina ko to ko yinna dina tumulti inte dina ku to de ibe fande fangalela fande fan ko to bambanga ibolela fan ko to bambanga nyim mo hol bolela fan ko to bambanga dino to kite kele ka wandilati wala ke ha Sheikh Rabi' بن هادي المدخلي حفظه الله يا همني نكا إكاين كو vraiment كو واتساب فنغوي كو ني بتا دنيا دي ما دينو الجنسنا أكو دينو تينياتله تجني منالا أكو دينو تينياتا نينكولي دينو تينياتا نينكولي أكو تو نيمان دينو من تينيا فو يناري بي يسيغ هاتلا وومو ني فما لمي نمين دي خوف كون فلوتو ألجي يسيغ جماعة لا حكومة sai mo esi na shambur kona esi na mo personnalité ma kuma la minga dia ani kuma be kuma to ni hilo jama to dol ba fali ko tente bari be siri le shambur kono halanse jombe ita atakelen fasar fanyal be gensenka kumol kafir ya kumol be gensenka kumo sifa be gensenka na kila ali ngasilan alanya ali ni nyogon ka wande khairola ali ni nyogon fatandi ku jakulma almun ben sawma almun na barul diala alay mbaringe ntero na hakilinge Ibrahima Jabi wala na hakilin bar muso fatuta nyingo hato almu iyam falama almu saya kelal fonyoranti alma ko moto ben khairala almu jannatul firdaus dilama alma kisla jahannama alma kunna diala alma kisla kunna buama moha min be soto khaira kuto saya koma almo dilama mohi isil muwaslanta fenya saya koma alkoto alma kisla alma tangalama alma sutrala alma komo to ben khairola alma komo to ben khairola alkana kaya albalawt alkana kaya mantoroti alumar bisallan سلمان مدواجا بلا الميام فلا ساوان تما أبدا بلو سوني على المارك نحن خيرة المجيد لنا من تطرح المقولة ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار رب السلام عليكم أكيد فرنسا جنة إيه فرنسا جنة إنا لله وإنا إليه راجعون آمين الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله بكتاب لكان الأصول الثلاثة لستلي باسبا من بدينوتو دينو ميتخمينكو ولون ناتا هنسيتا مسلمية بلوما ان جنرال لوغو بلوما مسلمية الإسلام الانقياد إيه فانكولو إيه فانتو على بلو ألفت منا يا مرتو ألفت منا فتن بتو إيه فانتو أبولك تسابوين نينكي إبه بريل إبال السيرفيس لا إبه بريل نغاية مارغو لفتا منا دوان ميتي أكو كيا ولسي نوتي هانكي إبه بريل يا هادي جيبولو بالا إبه بريل مرالا إبه بريل نينمو إسلاموتي أتوغو لو غنوتو تو غير لنسلين ناتنا منتوين كو الإسلام بالمعنى الخاص بعد بعثة النبي صلى الله عليه وسلم يختص بما بعث به محمد صلى الله عليه وسلم لأن ما بعث به النبي صلى الله عليه وسلم نسخ جميع الأديان السابقة أكو مسلمية أكو تو خير لنه كيلا كي قول صلى الله عليه وسلم أبي خير لا فن لكيلا كيتا منتي صلى الله عليه وسلم كيلا كيتا منتي صلى الله عليه وسلم مسلمي نينا دينو من تنبتا أحابي فاسلة أحابي بروخالي إكو من أفنى منا نبي موسى جمانو النبي مو بي جمانو ميلو بلاتا النبي مو ينكو ميلو مفن ديلا التي علما ميلو مسلمو التي النبي مو ناتا ميلو بلاتا النبي مو لكو نيلتون لكو مسلمو فصار من اتبعه مسلما ومن خالفه ليس بمسلم بون الله كيلا ناكا كسلا صلى الله عليه وسلم
ana kola milu bulatako wol keta muslimoti milu ha soso wolunte muslimalti fa atba'u rusuli muslimuna fi zamani rusulihim kida lu bulan kola du muslim wallemu walla kila ya waqtoto ay den wol made kida lu bulan kola lu مسلم ولا ميتي ولا كيلا وغطد فاليهود مسلمون في زمن موسى والنصارى مسلمون في زمن عيسى اليهود المسلم والتي نبيل موسى وغطوتو نصارى المسلم والتي نبيل موسى نبيل عيسى وغطوتو بري عدنا مثال الله أكنت أنت نبيل موسى نبيل عيسى درون وأما حين بعث النبي صلى الله عليه وسلم محمد صلى الله عليه وسلم فكفروا به فليسوا بالمسلمين بون برتم منا كيدا كي قول صلى الله عليه وسلم إن أتى كافريا كيلا إما ميلو كافريا تاما نبي موسى بلن قولالتو إترم مسلم نبي موسى جمانو نبي عيسى بلن قولالتو إترم مسلم نبي عيسى جمانو إن أتى كافريا كيلا ما صلى الله عليه وسلم إلى مسلم أبتبوها قال كيلا نقول أبوتم صلى الله عليه وسلم مسلم أنتي وهذا الدين الإسلامي هو الدين المقبول عند الله النافع لصاحبه وننمو مسلميا دينوتي ولمو دينوتي من بمتري التالايا من كتا منفع دينوتي أتقوي أكوتو دينو ميس أتقوي يا مومو مانينكا أبي دين وكلا يكون على من اليهود والنصارى بوديستلو نلبيني لعقيدته با دينو ميس مونا فالتالايا ولمو مسلميا دينوتي قال الله عز وجل إن الدين عند الله الإسلام ألتلكم من سبا من سكلك يكون يهام دينو عليا مسلم يالم وقال ألتلكم ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين أكون من مسلميا تلنيني دينتي نمين مسلميا تلنيني دينتي أكوتو نمين لفت دينك تلنيني من مسلمياتي وانت متالي بلو وانت متالي بلو أكوتو وانت ساخلي بلو مهو الجامع دون سني كسار دون كلمة أكوتو أبي كسار لا أبي برد لا الدينوت أدينو من خير خير وني من مسلميات مهو نينا دينتي من مسلميات من بمسلميات ما إبي كسار لا تول ولا هاكي بيدان تيكو فنن كسار تالا بيدان تو هاتوغو أي مسلميات سانسان كونا ناتا مسلميات سوسوجي ay mismi sansan kono anata mismi soso jo fana problem sto bunda wala al mun kisla problem si fayma ya quralu ne kiso bunda la hanata ke kasara dun ke tun o masala tade ha fu mu goye mu gommi hakan avokal dala kay hadun ar janna ya na absana ko yo ko bar ko mo dol bi to ali wala bo alo mutamarali boy ke ma wala ti kono hatta ha mu gonni mutaslen ka atahman al manni ha na hakili mu go bo mismi sansan kono tay ti jahannama o masala tade al mun kislo والله أمينه سبحان الله وهذا الإسلام هو الإسلام الذي امتن الله به على محمد صلى الله عليه وسلم وأمته ننمو مسلمية تعالى نيمة محمد ما كسوني نيمو باما أنا منتون ما مسلمية منا قال الله تعالى اليوم أكملت لكم دينكم اليوم أكملت لكم دينكم إيه قالوا ده أقبي نمولو نيمانتين تولبي نو bi ni min genti min jar hono kono ni nimbi tema san wuli kilin presque sanke minan san wuli kilin sanke minan non te min na sutu wala bon ko wolu moto ala ko kaba tal kamali lonnal ko lugo kenya ma fem nafta kaba ta kamali wo man da fi zido la butum a fota fem ma kaba ta kamali mo gol se kuri akelele asa fole ki kuri ta kele hatugu مغين بالله غنفري حكو كما لرنك إما أنك إلى صلى الله عليه وسلم من كتدون كما لرنتي مسمي أبارتين تجفا حكاني أما بس كتاي كما لرنك سمبوتو ليمانياتو باري تونينو إسا دولة كنو ميدو كنو وانت باستيلا لغنفر الموتي باري إيا مرتا منا هوبولا انت وكينو لا هانا تاقوكو تلبو حتارو بيفان لوتو كون ينفرن باكو لهي سيمو ميبان وكيلا كيلا مسلم وكان على الناس مسلم وكان على الناس حد لو دون سما هو باتوغا دل من حتى دو كان دو فام
ni mbe kuma la mogol ndamma tema misal to alla kila sallallahu alaihi wasallam inka ni te bentato nko alal haki ni bentato al kuma kan wo kuma kan nasa hata a wajibi ma to wajibul mu a haramatu haramul mu bentato al wano bete mbebe tento alla kila sallallahu alaihi wasallam ningi nin karo wato ila gabiro kel munti nin ko ye eske nyinne kuma kan haya maro ke minna agema chawlu fasar kun tato akoto muine to won tato misal to ko kali inke misal to ngafsa ko jama salu nemo min bato mbebe to bengoto harin ko san ko wajibinte bar mbata bengoto saramin ken bato mbata bengoto iyo mbata bengoto d'accord est-ce que isso kele mais ok bon ikem batalon ko kila al haya maro ke sallallahu alaihi wasallam jama salu ko saramu ganni dudu saramu wan wurula min bato salkili jamato mbata bengoto inte oketa ante oketa mun nebe ku ta dam tala mol bi non so la mimma nyi se kay meke mun nebe jam ibe jam munna jam ifanga nyi ka jam mun ngi bula jam la hawla inte do en kela ibatalon ko nyi bi sa hadna so la man nato ina ta bono nyi se kele meke nyi se kele al fatam nyi se kele meke nyi se kele ali da tan mun ngi bula jam ginne to ko kunna buwa nyinne to ko filo nyinne to ko dugundu anin kasaru dinoto subhanallah ahmad ibn hanbal benama akon nyinne mu fitinote min mu shirkoti isabula shirku to ya ta halagi halago ko to ya kafiri hadun jahannam la ilaha illallah dunya de nata nya bola de algiyama la nya bo dunya jam misma durgolo bi kan misma dingal muti misma to golo bi la mo durwan tabla hafe ko kafirul mit asa ko nya boye nyi sekele nyi mu haramul ni mi ngeke mu kafiriyat bari ha valide alal sak wa durwan ta mo bul ham wala kafiriya min dalil hujjatun tibula gema fo hujjatu habu agema bari a parti hari ma mo ko kafirul mit alal halum abara ko kitila nyami bari ita fanga batalo fanye no habu kinte khaira kan de ni be khaira kan na futa ko khairo nyi mu garamu kemelti mata garamu kemotu ya tay ke garamu kilin kan de non te hata ite fenka hara foto bon konan baranta stolato bari ken ngalon to khairante dia ntulu fulo bebe toto dan sile mo gola to jam ni kar kendele strente melen hatta la ko bi kombata dino la kamali aliye wa atmamtu alaykum ni'mati na nemo fana mbata la timma aluma na nemo mbata la timma aluma wa raditu lakum al-islam dina nalafta dino la alafta dino la misimiya mbata dinya waka len dino ti mo ke ni lafta dino la altala ko misimiya sabo e kan fa ngutani mutu abata la kamali abata nemo timma abata dinya misimiya alla dino la nyin kamali ni yin sile ite mun yin naga yin sekele meke e mun yin te mala to al mun ben nasawma bil adillati ake dalilo fananna qawluhu bil adilla ala bange ko ahakan ake dalilo la ni be kumin tala ahakan ake dalilo la e dunne kumin to ahakan ake dalilo la jam'u dalil adillatu jama'atu qolum a mufradu munti akilin to munti iko ni ko mo holu jama'a munti mo kilna moti adilla jama'atu qolum moti akoto dalilun dalilakil dalilun ti hanga kanti al haqiqo nyama dalilu mu arab kanti dalilun akoto tombendiro femmin si tomben fanima وهو ما يرشد إلى المطلوب دليل سمه تنبهي كندا حتى قيتي إنين فنما إلا فتفندو دليل ميسي تنبهي مثال تو نيبسيلو كان سامبلاك ميل بلوري أتوانا كو دليلو نيجي سامبلا منتو نيبي سامبلا إلى ساتي كارسالا أبي سامبلا كارتي كارسالا أبي سامبلا جمان كارسالا هرا أبيو من بتعمل سنة دليلو البالا هرين تلما جبر أبينا بورلا دنيا بالا لي إفرم بتعمل كم ولا كا والأدلة على معرفة ذلك السمعية وعقلية دليل السلم فين يلولون كان و أبدو سيري سيفلي ميري كانكي أنين حكيلي كانكي ميري كانكي أنين حكيلي كانكي نافوتا كو دليل المنتي أميري ما بيجي نافوتا كو دليل المنتي pour ko nyinga ke no ko yinkana ke
أحكي ما بيجي فالسمعية أمريكان كمثال تو ما ثبت بالوحي وهو الكتاب والسنة والمفلة من ثبت وحيولا من ثبت وحيولا وحيو كتو جان كتاب أني سنة أني كيلا صلى الله عليه وسلم للسنة كتو البنجي والعقلية ما ثبت بالنظر والتأمل عقلية تأملتي من ثبت للسخارولا أني كورسلو أكتو حافظ يقدري وقد أكثر الله عز وجل من ذكر هذا النوع في كتابه فكم من آية قال الله فيها ومن آياته كذا وكذا دليل ممو للسحار كانكيتي دليل ممو فنبو حكي كانكيتي من فو سياتة القرآن وكنو ما ثبت بالنظر والتأمل وقد أكثر الله عز وجل من ذكر هذا النوع في كتابه من ثبت للسحارولا أن قروسولا حتى لا ينفو ينفينكم لسال على كتابوتو ينونو ينفينكم لسال على كتابوتو آيو سياتا على كومنتو أكال آيو دومنتي تين ومن آياته الشمس والقمر ومن آياته كذا وكذا يكون من صفات وهكذا يكون سياق الأدلة العقلية الدالة على الله تعالى بون حكيلو للدليل دول منتي من بتم بندرو كيرين علما هاتوني السنجة إبالو نلي قدار لا بالا ني حد جوجي إبالو نلي قدار لا بالا أني سفالو واسيا وأما معرفة النبي صلى الله عليه وسلم بالأدلة السمعية كيلا لونو وسلون ميرو دليل للا وكتو كما ترى توكو محمد رسول الله والذين معه أكون محمد يحالون أرابو نينجي أرابو ميل وحتو يحالون نجم محمد أحاتوك ولا فويه كم محمد أنا أتركو رسول الله على لكيلا دمبوتو من لا القرآن اللي بتاعنا كم محمد من جنتي ماذا نينت محمد نيمبورت كيتي ده نيمو على لكيلا دونكو نينمو ميري تات ميري كانكي رجنتي حكيلي كانكي إبه من جلا حكيلي كانكي إبه من لون كوروسو انتو كم إنيا إسحاق لاني سفر ميري كانكي يكون على لكيلا تاجنا نعمل كيسون نبام وقوله سبحانه وتعالى وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أكون محمد منك فو كيلا جناتين على كيلا سامن فنان ناتد محمد كيلا لما لكونو برا أتنت كيلا فلو تدسك عسانا كرابل ومو كوكتال تي اسبليكاسيون كوكتال موت ولدوتي كيلا ناري عليه الصلاة والسلام تا أنا كريم تلو كيل تلو ميلا هاي تلو أتفان لما مخولو حانا كريم أتفان لما مخولو حابي ساحر أكو تيتن تكيلات مجنون أكو تيتن تكيلات كاهن أكو تيتن تكيلات bon nimbele mogol taboto na karla nin kanto ko ngalo ni na ta kudo risa kon to ha mogol jele to lon nal jele to ne be mo o to bol be ba ka bare bani israila gol la mo ba ba ta boy to fa to hajun to lay bo fa na karlo bo pourtant les yahudo na ta be ka waro la o bil adillati al aqliyati bin nazr wa ta'ammul فيما أتى به من الآيات البينات التي أعظمها كتاب الله أني حكي للدليل أن السحر دليل أن القرص دليل أن كيلا نات منتي وتو صلى الله عليه وسلم بون وآيو دول موتي وكاوكو دول موتي ودليل دول منتي أروانا با من جنب الله أن كيلا صلى الله عليه وسلم أراب من سوتو منا ألون من سافونو كون ينما كرموتي أكرانتك أنكار كندالي inatana kitabu jabulu kuma kamba akaraninge kan ya hamilu loyle lonna ba woluti e man sibo ala ko kila sallallahu alaihi wasallam sasibo non ta se sutiya milu sutiya nyoyala inataje kila mbena ala fenti sallallahu alaihi wasallam wol kuntugo kurita min kilin fasala wol kuntugo kurita na ala min kul kilingati non ta dafa kilingati donc nyimu kaw ku balati aluha mo ba mi lonja karsa 40 harab kangolo karsa 40 halugo karsa 40
ilon te min maka lun kilin imala karallo e hala sa hanullo lun kilin imala karallo wana na kuti silen alla karanna ba mil fon ni a fin to sigi wuli keme e me na kilintino wom kaw kubanati wa kan ha mo so hakilila baro be na ta mo min man kan dosto o me olonno المشتمل على الأخبار الصادقة النافعة والأحكام المصلحة العادلة كتاب من بلك كفرو كيرين خبار تنين تملما خبار منفم مالما أنين كيتي تبندر لالما كيتو من كتا كيتي تلينيت مسميا كيتو ني حالو إسالو كاتم كيتي تلينيت مسميا كيتو ني حالو إسالو كاتم وما جرى على يديه من خوارق العادات أنين كاوكو من بورتابلو مغمن در من صفة جلا مثال تو يا ikome ge ko mil burtabulla ani dum ko mil burtabulla mogolu subo mansiya akana da hota la jongi mogol ha dumuro ke jama so nas jama be ha dumuro ke ha to hatu ani ji mogol hatu jinti bulu hajela woyo hanje fo to ta jinte ke ani simano wolu kawo ko le molti mil burtabulla subhanallah وما أخبر به من أمور الغيب أنها خبر لو كمل لا كونو غنيلا التي لا تصدر إلا عن وحي والتي صدقها ما وقع منها بون أنا خبر لو كونو غنيلا كونو غنيلا من مينو كلا فو وحي أكوتو من ميلون فو وحي من ميلون فني على لون تالا فني مغول لون تالا على حال لون على بيسكي فلو لموتي أسمين فتاسناكي كونو غنيلا تو أتمين لون جام فنانسي مغدو ترومبي قال كو قال تعالى كلنا وحيبولو قال لك إلى صلى الله عليه وسلم غيبو أفرنا يلفله قال لك إلى عليه الصلاة والسلام أمان غيبولو نمي الناس تكاها غيبولو ليس كافريا أمان غيبولو بري ألتا سكودول على لون كودول لا حاكي على النبي ويالا سبتو دليلوتي أما يتلا لون ولا برو كنتو تكاها لو ala jenala long kunu gonninga min nonya ni ga manin ka kunu gonnin kutama asaw kamalo alla kila sallallahu alaihi wasallam nashaba ala qadiyatu kumin tamta nashaba ala quto akoto hafanya min lal alla kila karukili amanyin kotono asidna alikili radiyallahu ta'ala anhu hi manin ka nashaba iskal bedar ngala iskal kunyi kusiba senkeno behi tafo ibe hamaku bari fana man ifana malon no kumin tam réellement ande kila bata konto fi sallallahu alaihi wasallam aha boyni musulmi min baya ho fana kili subhanallah ako amam fen lon comme man fen lo le dimbal ko to fo khaira illa mu do nyimalti hakke ni ha munafiqo ni mu ko kuruma kili te maratono ibe anne shaba ya khairul fala ko comme man kula ko to ko fo khaira subhanallah سيدنا عليكو رضي الله تعالى عنه أكم من فن بالكو تفو خيرا كوبركم مسو ممن كاتتكا خسيا دونك ويتعلم ما سبب جيرم بوبت السيا كيلا يعني نندوم من كان توشلا مسوية أمان كان توشلا مغمغي بون ولا كما كان تاتا الحال لك برهب كابا أفوق قلت كاي لاري ناشبا كونتر كون دول بنستها إلى فسروا ما نيمبورت كوا به تافو مومن ناشبا توشي رضي الله تعالى عنها han altala fan nata na shaba fan mako ni alla kila habbu lolo sallallahu alaihi wasallam ante kilila anti manyin kala anti karkilin kila ni torli na hakilin felam la hanay sisla ka tasin lonne kunta hay lon انت hay lonne ita bi fan de mal jinno min lawnya ومشير قلت مو من كان يفهم دي ماميلي الممكن سلا نمبر كل امين بون قال لك الى صلى الله عليه وسلم كون من فنان كتناها كل تون يندري على كان هو فنان تون يندري الثانيه العمل به الثالثه الدعوه اليه يا بارا دينو إن كونا نبي موها كاملو يا هل تالالو هلا نبي مولو هيل دينو ني هل تالالو هلا نبي مولو هيل دينو لو يا هنا بارا نيني نيكوتو يا كان اني فنان لو بالدليل يا كان اني لو بالدليل ني هل تالالو يبالو ندليل ولا ني حكيلا لو صلى الله عليه وسلم نت هيل دينو لو يبالو ندليل ولا يبي فن لو ننتو بيك لا دليل ولا انت تعالى نامي وبين ناترتني نعمه مرسلون
قال العلامة ابن باز رحمه الله العمل به يعبر أي أن تعمل بهذا الدين من صلاة وصوم وجهاد وحج وإيمان وتقوى فتعمل بالإسلام أكي خبار الدين فننا أصلتو أسنتو أجهادتو أهيجتو الإيمانياتو الإسلامتو يخبار مسلميانا لأنك مخلوق له هاتبو إذا تمسلميين مخلوق لعبادة الله إذا تألت لا بطولي فعليك أن تعلم وتعمل به فتعبد الله وحده نم واجب التيما يألت لا لو يخبار دينو إنا يألت لا بطو أكلي وتقيم الصلاة وتؤدي الزكاة يغسلوا للو يغزكو دي وتصوم رمضان يغا سنكر سن وتحج البيت يغا حيجي وتؤمن بالله وملائكته ورسله وكتبه وباليوم الآخر يغا ليمان يعطون يندروك على تعالى على ملائك الله على كيل الله أنا الكتاب الله أني الجامع نوسننا وبالقدر خيره وشره لا تقو فننا أديما أني أكون ما وتأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر يا مرلوك كوني ما لفتندوك كو كوندين ما كنتو فتندوك تمام وتبر والديك يعني ما يقول بأفلم وتصل الأرحام يا بارنا جلودك إلى غير ذلك هتابل انتنون فتعمل بما أمرك الله به يا بار فن عليه يامر منا وتنتهي عما نهاك الله عنه يا فن دابلا عليه لفتن دي كومل ما عليه لفتن دي كومل ما إيه دابلا وتترك المعاصي التي أنت منهي عنه يا على كتل فنن تجي على هي فتن دي من ما كنت فتن من ما وتفعل الواجبات التي أنت مأمور بها يا واجب لك يا ما واجب لك قال العلامة ابن عثيمين هابنجي قوله على بنجي كي ولا بنجي العمل به هابكو عبارة على أي العمل بما تقتضيه هذه المعرفة من الإيمان بالله والقيام بطاعته بامتثال أوامره واجتناب نواهيه من العبادات الخاصة والعبادات المتعدية أكا كوتو يا بارا فنلا لندنين نمينا كلي ليمانيا انتو التالالا أكوتو يا بارا إلى لندولا ليمانيا لا التالالا أنين خيلو التالالا بطولا إبيغان نافتن كو ينكي سولكي إبيغان نافتن كي كان ينكي إميوكي هو فنانكي يا مرلبطو لكان إبين إتوبين كلا إنتا كلا دي نيكو سانكي أصل يمتا إستنو لحيبولو بيمكو إستنو لحيبولو بيمكو يسغ مكو سالدي دي من بيفتحا بيمكو bari ni ma kele ya marbato kan ame togola ko salge ya marbato kan wala hake salgeti donc ya bara ala ya marbato bulo kan ali ya maro bulo kan ya maro kemin ne ho ke ya marbato bulo kan a fatando kemin me ho tu ya marbato bulo kan batoto min ikhar kharta minna anim batoto min bel sagundi batul sagundi fal ibadatul khassa قبة خير خير لي مو خير خير تبتو منا من بي خير خير لي مثل الصلاة مومي بتو كنو من تون كوسالو كي با كلام موي تونغا كان سالو كاي ومي كنو والصوم سومو بتو دول بيجي موسو سرانو موي بر بتو دول مومي سرانو موي حركه بتو خير خير لي دول بيجي موسو سرانو موي نا جولو توتال اي كومي سومو الاي باسو موسو سومو سرام موي tembe de manto mun seke ni mo so sara no boy men seke ni mo ko te sun sara mo hoye ni seke no ni ila khrabo fatuta sunjulo bala lanjulo haka man sun sara no isa no sun julo sara la hata baba wina u bari masu ko isa no la wala sun julo sai to na bari bata kudo fo ونين جل سرع متهانو يقول لنجورو هاكي نين لنجورو هكولا بوي مهوما سرالين تو مهوما نامو أفاتا نيم ولو باغو فاتو تا سنجلو بالا إسنو على سنجلو سرالا ينا كوما بون سنجلو يسم مهوم تنيادي هاكي سراتا سيباينتي
sunjulo se mo muta nyamena hake sarata tin jangar do hi muta imme iman sunno jangar o ti balle sunna jangar o na ti bul kura akenya nam jangar o kenda ta isan ikanta sarala man ta sara ma sha Allah ma sha Allah wa asa walidatum nimmo ho ku landuro ha muta ahabbato do ahabatu sifa ne boy landuro na tabaka na ta kola bula hansa ya ta sama wala bata ke julonti ba non te nin landuro en man baka hansa ya ta sama ameke no julu sifa ti Allah be ne so abonya aljat bon ako ko batu khara linge wala mi ko me salo sumo ani hijo ani batolu milu bes batu sagunta kal amru bil ma'ruf batola munti bari ide mo dole biya marla ka hakuni make nyimmu batola ti bari batu sagundi ngalamu ya haya marlo ke kuni malla wan nahyi anil munkar anin fatando ku kondingalma batola mun fananti de fatando minna bari batu sagundi ngale wal jihad fi sabilillah akoto ite bangante bato en kele ya folo moyna ko sali ida folo moyna kalu su ida folo moyna kalu zakka ni ite bangante ida folo moyle ila fo nyinne keti ite batoti wala haka ko batu na sagunde ni salwana sita non to mo me sali ko sali mi ya kan hangira hande habla salu la forcément batu na sagunde ni mot barakallahu fik amin ya ke والجهاد في سبيل الله وما أشبه ذلك أن مني يلهمون والعمل في الحقيقة هو ثمرة العلم كبارو الحقيقة نعمة لندو دينغلمو أكوتو لندو يردينغلمو هو حتى نيها كولون فلجنة بارلان نمين بارت نمين لون تيمان بارلا بتكي يقول كساروتي نمو هو بتكي كما اليهودو نمين بارت تيمان لون دي سوتو نم بتكي كساروتي نمو بدك يكون النصارى بس كي تقول هالكول كده أقول كف من عمل بلا علم فقد شابه النصارى ومن علم ولم يعمل فقد شابه اليهود نمن بارتي ماله إبتالي النصارى اللي نجي نمن لون تيمن بارا إبتالي اليهود اللي نجي انتوا الحال نيناتي بمبارا السلام عليكم وسيله هل من تقول مسلمي على كونه إنت بارتي مال لون أبتني iyo akoto al yahudun titi nasaran titi bari jini le nigi ne piske tolle hayinke mo ho ha fen ke ni ala kutala mu ala kutabandi chefu min binya ni ala kuto nono ni ibe mo wala koto inna le madhhabu munti akoto hadi kaman ta kisra al yahudu kafiru man ta ke nasara kafiru bari wala haka ko ki batala nigi قال العلامة ابن باز حابنجي رحمه الله والدعوة إليه يا دينو نيلو يا بارالا هنا كيليرو فننكاكا يعني ولسه بوي بوري هم مالك قال العلامة ابن باز حابنجي والدعوة إليه أكوتو يا كولو هبارالا هنا كيليرو كاكا لوندو وبيدنا إمان كبارا فني هوست بارو ومي لوندو وسا londo me baro wasa bari me kene no hon fananko baro me londo me baro wasa e me kene no honko ni hay fulo soto ya na kiliro kaka jafar bi muhammad betege an tad'u ila hadha ad-din fatansahu an-nas bi an yastaqimu alayhi iha mugholi kili dino nyinkan iha konto diema iha tilingi hilo dino nyinkai kane dabule hatu ilatene وترشدهم أو ترشدهم وتأمرهم بالمعروف إيه تومبين إيه كينيا يتيلا صلوا يكتن سوء يكتن زكوا يكتن حين كينيا يتيلا وتأمرهم بالمعروف إيه يأمر كوني ما كلا وتنهاهم عن المنكر إيه فتندي كو كوندين الكيما كو حرامورين الكيما وهذه هي الدعوة إلى دين الإسلام ين مكيلير وتكترب مسمية الدين وكان فعلى كل مسلم أن يدعو إلى الله حسب طاقته وعلمه نمو واجب التمسلم بيكا إلى نو كسبولا يا كيليرو كألكا إلى نو كسبولا أن إلى لندو كسبو
isa doje londi ban tabulu bar barako ba to hatu kala ban tente isa doje londo babulu bandi albarkan tato ame mo bonato na kuma talam kuma me mo bonato na hidiye indingi hadiya ikumu nin ha alaman barakale kuma kan to ame tambi fihi geya ale tiwlu ihabla silatin ninka bandi ame benno da'wato to munna miluna tati wonti la koto jamfanti la koto kalabanti anta to fanyanta to nisban في حبل تولس النقونت فهموا فنساخرين لا فكل واحد رجل أو امرأة مغو إكتا كيتا عليه قسط من هذا الواجب من التبليغ والدعوة والإرشاد والنصيحة إكتا كيتا مستي سيجدو بمالي واجبتو كيلا إن سيتو أنين كيليرو إنتو أنين تومبندرو إنتو أنين كونتولي إنتو إكتا كيتي إكتا مستي ni hisigi keru tema ise min fono o mu holi ho fuyi ni hisigi musol tema ise musol kiliyam misal to musol kiliro na de yi musu ngo be kudo kela min manyi mo mesi mo musol se sumo do ki ngon tema e to le hi ngon no wollo mo lo fitol kala mo la kuma kan me sa non ta me ata fon non ta mam sa ala ko la fon barate musu no ko yi mbata ilo ita to la jere hatta be inda affaire dato ise problem stoko ise che dia ibar muso do la ko ma itel hanyinge itel sono imbolato ni infante ta sono kala abul kafriyat ita na intu imbulla ta tambi wote ngane soniyat e kana soma na tigo man ta soma to buli ha fo nya to be ngai na man ta soma to buli okay me kunat wa an yad'a ila tauhidillah muslimu hakan hakiliro kala no kasabana londo kasabola al talakil mukhayal faroma hana bona ila salat katra bisalum والمحافظة عليها ها أنين غسلوا التنجا غسلوا التنجا وخطوط غسلوا التنجا سنياتو غسلوا التنجا أكينياتو غسلوا التنجا وخطوط غسلوا التنجا دينياتو غسلوا التنجا سنياتو وإلى الزكاة وأدائها أهم غول لون زكو فننا هم غول لون زكا دي فننا مثال تبتالو كون نصابو مجلتي يبتولو نيما ودي تايلو كون نصابو مهبليس دكو دي لكو بو ana amo ana fo konni sabo mujalti mfana malon de ngata kar mol nyin bari kem bata kiliro ke piske ibata kem bata sabo ta hataja ibata ta te mala toja wa adaiha nadi ko te kula mu ko ni ma di alga manu sini ma haditho be lon bari e ko nambar bar bat ko makonondi ita dun na hakilin ina la muy baba la muy dinnamu i kafno wala muy terla muy kanun telemu donc ana ento bi musulmi kelemu ani isbal wa ila sawmi ramadan وإلى صوم رمضان يا مغين كلي نام سنة سوما وحج البيت مغين في الأنت على بياس عسيا هي دو مفرلو أتفون تو نينكا تبع تفون يموتوا نينفون كوفون تمتري دنيا دي أرنال فن كي أدي تقول يقول سلام أي من لا بود يسطلا مسو بابول كي بابول أنيس بال كو نينكا برو ولكن نمي تاول تتنيا أي تقول لفون إستخدم ما دي دول فن كي أنين ده موتو أي دقني يلا abatan margin tanyake afan la koto abatan margin tanyake afan la koto comme mansama e comme alta la mada ko be jari ngala abatan ka be goti ini mo ni nga tugu ni jig modam te nda me haylo do ngari fon la koto subhanallah ya mo tombe ko kudol be mo data kudol e inte tulate ma al istita'a atgo hafa ko hidum wajibolti wajibo min faram wajibol wajibol ma hadu tonkon wajibol to ni min notala وإلى بر الوالدين يا مغول تومبي ولو باخو متنياما ندينو انت ولو باخو متنياما تبابا يندول بيجي هاري بمسمي اكلري بني ولو باخو بوندالجي ني سي بان كاو يالا كو بس كيس مسكو تاتي ñaar nga nte mo tati ñaar min bele bulari e dingal buluga e pan xammi suba semen sene ya a ko fondi fa da matema wasiya bara ke kam min bela amandi ya hakala na mo je min ba ko fala ko man kan kala hadiya bar e dinga bo mela lo fon hajin toti am bin kita lo e jolo kili fanan donc ha mo kili nyimma ha nyas fa fana wasilatil arham ya ha fu yem fana isinu en fala miliye nim bar nya juru kunto bi tema ya ha fu ko bar nya juru jokko wajibo lemu wa tarkil ma'asi kullaha ya ha fu mo liye ala kuto dogmana bumba be mu haramolati mo hakkan ha be dabula ya info mo wala no kasabola itala bi bar musul tema itala be mo hoyel tema e khafiye mo oldul meme
esa mo do nsa ko nyimmanyi urala sake so ma sake tilota sake askem bon kitte ko malay ko wose ke doyen sabo te hafi to go hakuli kiliro fo dable non hari ma dable sabo la continue ma sha Allah lunda saname non to mo ko tasama fi قال العلامة ابن عثيمين والدعوة إليه الدعوة إلى ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم أقول يا كيليرو كي كترب كيلا ناتا منتكا يا كيليرو كي كيلا ناتا منتكا انت كيليرو كي خابيرو ناتا منتي ننت موكار ناتا منتي حرو كتا مو مسوتون التيلا إبا كيليرو كي كيلا ناتا منتكا إلا مغول ناتا منتكا وانت كيلا ناتا منتكا صلى الله عليه وسلم من شريعة الله تعالى على مراتبها الثلاث التالي على الشريعة إن كان السجي السبوتو أو الأربع نمت سجنانو التي ذكرها الله عز وجل في قوله التالي من فينكم على الغنو كله ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة كوكيلي روكي كتر بإما ربوكا كسنيالا أنينك وانديني مالا كواندو من سبولا أكيري كوانديني مالا كسنيالا أنينك واندي كوني مالا أكو مانيال تومبني لتا وجادلهم بالتي هي أحسن إن مغولا كوتو سباكو كوتو نينا تكودوتي يحاجة بالنمادي يحاجة دليل نمالدي يحاجة غافكي تفون نينتي نمبرا كوتو جا إتن تفنفن توجا إلا تعكيلا رونالسي والرابعة قوله ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم قال كان أهل الكتاب نالي بنتا قال كان كما جاو في مدى نالبي كما لي أنا كما ينسونياتو أنا موياتو فاتيانتي نيني موفون كراتا بريزنت لبوتو ينغوني أنا كما لي فاس أفاس فاتيا كنتيغا دوري كانتانتيغا إمي مو فورسي نو خابلا دينو انتو هاري ديني أسي نياماني نحتمي نونتا حافان نياماني نحتمي بس دي الحقيقة نياما يفان نياماني نيكا بأيتا مالا ولي أما إيتا حالا ولي لحكومو فاي أحدوغاما يحكيدو لقصة توفو أي تنبيل التمري تجلالا انتو نكو انكو تنتجلا انتو ليا تمري تنتجلا مثالتو سلفنا ودا نتا أي تنبيل كيلا أكو يتم مغوين إما ودا نكامي فو كارتاني متحكومة جو الفاينت تنتجلا على سهل أكو نين كيلا ميتي ني تردولا ما فدا نمسولو نين كيلا ميتي إلو دي هنجي ترجي هاي نالا تجربة جيجي جيلا أنا كنا بيك هانيا ممرو هاديجالا بما تا بون لانسر السيرين أتم وكيلين تنبتو تقوم أتنبتا الحلقة تما أكو كارسا السلام عليكم وعليكم السلام بني من يعاري نينا علم جنن ديالي لا علم بركلا لا خرجيتو برا الله بارو ني أقول كودي علم علي وكلا ليندي أمين بلا متلا tuma do ba ina nyaga kuja ko sabo le lansaro ma wadan no me kodi aki yo ke kalam barkala ile ko dalmi baraji la kodi tenten konta konta fonte ko fonte tablan kunno adigi tadu ko bar konin tren afali ke ten tren taraja nu wo ke dol tamta da kotana bari a hawo tora ko falo e ata bari kilin na munto kuma kan ali jana ile mate kuma kan ali jana mo yele ma donc أحكم أنا ميتور فلان يوم وتبسك هانو إلى غرض مونتي كم هسي مهما أحبارو نينك بعدين كم هسي مهما من بارو نينك ومن أمن نفاستو ولكن نيني مهوبة كم على فاس كم هو فاين مما ديميما مما جواي كم هو فاين دو هرات فتياتا يتغافو كوين درو ونين دعوة من سكة أبلكاري ولم تكلمتي لا كلي روبيني a Kenya lamu ni mu a Kenya walati ni ba kuma mu personnel mai kana dogo ya kana mabushi والله أنا بنصام ولا بد لهذه الدعوة من علم بالشريعة الله عز وجل حتى تكون الدعوة عن علم وبصيرة bon كليروين نمكنو كتر بالتالاكا فهك دينو الشريعة لوندو بيبولي كليرو كلمينكا الكو إلى كيليرو حكي لوندو كان أنيم بصيرتو كان هاتر لوندو اللي بيقولوا ننت إلى كيليرو ميكنو أحساها
أنتلاكو تبارك وتعالى قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. والبصيرة تكون فيما يدعو إليه بأن يكون الداعية عالما بالحكم الشرعي وفي كيفية الدعوة وفي حال المدعو. بصيرة من فتجان أكوتو ينكلير لا حكي كان حكي أكليرو كل كيتو من كان شريان بولوما أهولو أنين كليرو كينيا أني أكليرو كل مؤمن كهو فنلو أهين بي ديفرنس لو المهم بالنسبة ما إن شاء الله ببي تارنا جنة هنجني سني المهم كسلام من تنقل المهم هجاب الحن سترة المهم جنة كلام كيد لما المهم سجحنا ما المهم كنا ديال الحن كسي كنا بوما بمين إن خير كتبنا نلقى ما نستوصل يلني بس لأن فنيا البلاو كتب نمين لما مي دار مكسلام هن تنقل ما لهم بس لهم لما المدوا جاب لما المهم هم جرلا آمين المهم هم جرلا المهم فلان سوان تفرد ما المهم براجو كليين المهم براجو لدي يمي كانوا بربا لما رجو المهم كلا توحيد ولا بارلا تمارج المهم كلا توحيد وفهم ولا تنال بارا هدي على جامع مارج المهم هم جرلا المهم كلا سيما يا كليين أجساد جاتا كليا لبعض فيجما المهم تقولي بونسو ما المهم لوننا البودي تو منا كي فانا تخاكت سنو كفانا كان خالصو كان أني سنو كيلا لسيلو المهم ديني لبونسو مومن لا كانوا خمسون لدوا كم فنا جماعة مكيلي لما رجع المهم جماعة سني بودا المهم كلا سابوتي المهم كلا سابوني ماتي جماعة كندو مما رجع موت كندو سموه لكذي المهم كلا جماعة بالك كلا مما رجع ربنا أجرنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار على مرة بالسلام صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين.